Non malom ke digital akai pina lasi ajada sonsita digital lisi claim bom lo. Non ningkan cap krip ho anbakte an ke jo hi ke jang anta digital pobon. Hako ke theng pensi han anta ke chutun. Non abang ke theng kalisi han ananta chutun jok plot lo. Smartphone along ber flap non akimen tangsi nang le rock po. So lasi non head jong la nilisi ke der lo ban. Mukesh Ambani asu Spider-Man kelangji pomat Spider-Man a actor Tom Holland apansi asu a birthday party along invite hu tan. Hula so a birthday party along pen isi a photo bang penang an viral lo. Hula so a photo bang lahen lo. Kopi posi labang so a photo lapuan ke viral arer lo. Chini ma. Lapuson simu pen chethan beng beng lo digital pola. Labang ke lapulo Harry Kennedy non pen ke penan ke do piso ke enta digital nangpo kalilo digital lok lo athe hakwa den hoda sonra kido ka chilo po adin ke kalilo non ke jong si nangli ning ke dok ar lenga phan chorju hai hedet pulutang te nangli lampen chingbar chit isi alun ing vaira nangli real salam den jola pusan aning ka chedok bangke banghinita aning dok po bangke chichinila sitame banghinita chorju hai hedel lasila bangso a real pen si alang tum chethan lo ningala angkonon ke dole halloween pusitame te bok heda tenglo video call puta eson a features do non malom a smartphone along ke lasi penang a video call a arjana bang viral long me hinonolo la pendolang anparta akaprek abangke reels po hormu bangke la puson lo la ke especially ke suaro tum ke claim ke on jong si hempen ke barlo plotang te la tum ke reels do vek po FB along Instagram along ke lason si kedam lo to wara long si kedam posita aprang keng det si kedam jimapu kali atum aphinang chete warala achunang chihive gala suarlo atum real salam le pen kedam adim pale vet po bangke kertang lo bon latum ke damaling sita real sa bangke selam long vek nang po lason thak lapen apara tum tadula latuma bangke ke claim bor po tuma banglo ke claim ji po bangke aning hanglo sitame anudvet po bangke hai hedet therak duk sitame ari dolo plutang te claim hai ari donang ko lapuson arilar sitame do reels kabone rabji ari bangke chelong lo sitame ari atum bangsi kanduning tungte hula apit si ke do bangke kadju 1 second anta done lasi reels kaselam lapuana kache thanglo non ke traffic police atumsi tame ke kan pensi traffic kang sai lo ke kana bang ke thek jo police ke apok ke the jo nangtum arloso ke churima lapen cholong thek theden ma thang the nangtum ajata mathanang ni nelong inuda arloso do reels along ke peklang aphan plutante laputa chok arji ke lang nuta chok ahem ki dukta chok taho sitame mo real along abangke nang bang ek ong pukok tahailo arji le lang me u sitame nang gari do mante pukok tahailo देख लो भाई हम लड़के हैं ना हमारे साथ ऐसा ही होता si reels along kaning je lamang ke itung masap ta kroy dunang ne nang arji ta me ulo lapenang long gari ta dolo sitame komarli non an ke bang so ka boyfriend do at pobon nang tum hem ki do boring pic ma jong si boring pic pulutang te nilong ison a solution dolo hula bang so a boring pen ka chipa jogji a solution na bang ke nang tum hem along real selam rongo thanu nang sing ki patu
la ni melia sonjo hem ke do tu ong si boring to death anlo mate room arlo ke do tu ong si boring to death anlo amasi amuda veveta reels selam rong reels plutang te non malam kache thang naike ok ta choche balloon si bangso alun ke Instagram long ke do an arlo sumaratum ke lun rap lo reels chobonai rap lo nang anu tin long lang dam sita me la salun bang ke tag long vek po angko du thulang latalo pini bang ke la pan velo angko itum puthot pen alo jitong thulo na